Subhanahu wa ta'ala o do tiga. Allahu subhanahu wa ta'ala a do tigande ŋa patanta. O salni annabi ɲimmen kamma Muhammad ibn Abdillah. Allahu subhanahu wa ta'ala gana kisiyen do nema gana jidindi o yimman ken kamma di dunkoni a di saybeni. A da Allahu subhanahu wa ta'ala komo surunga ma duna gangir kotabe. Mare moy tunanti sefe fontunonga, masalan pontunonga, a gandara, a gan kallangunta Allahu subhanahu wa ta'ala kitabe. Killentunonga kunga ga komen jofandini katta Allahu subhanahu wa ta'ala dungenga. A ga komen jofandini Allah aljannanga, a ga komen latonini bakka Allah ɲanga katanga, na fare senne ke sallallahu alaihi wasallam na killen bak. Mare mu ken dangen palle, Allahu subhanahu wa ta'ala xefarenga, ar kongo danga hadisenga a ga Sahih Muslim. Ati idutu Abdullah ibn Amr ibn As hadise. Ati fari sennenga sallallahu alaihi wasallam. Kota yogo ane di sahibe ɲinga taxunu. Ati sahibe ni kudanga xa tange muri baka Allah. Allah na xa tanga, a na xa kisi baka fitna ɲinga. A fo bangante a do a fo muxunte. Sahibe ɲin talla faren kan malla faren ga taxunu sahibe ɲin ti. Allahu subhanahu wa ta'ala, o yi tange murni bakka nga kunga, an ga no tanga fitna ni nga a fo bangante, a do fo muxunte. Mari mona tunanti, fitna ni nga, i ga ke duna ɲiɲen kamma, fitna ni ndi bonen po xore ɲa sara silame ɲin, i bonen po xore ɲa sara hadamarumu ɲin naxa, mari mo fitna ni ɲantigi, sila jamanu nga, i ga kor telle kane, i économie nga kori avancé ne, fofo mu sexe, fitnan sababu ɲantigi, économie ni nga kor telle kane. Mare mu Allah faringa sallallahu alaihi wasallam, a do xibar, a kembe Allahu subhanahu wa ta'ala ga xibarini, fube ni ga ɲa, a do fube ni ga rini ɲa, a do alqiyaman kota fini be ni ga rini ɲa. Allah faringa sallallahu alaihi wasallam, ay kefini fini be ni Allahu subhanahu wa ta'ala ga xibarite, a da xibarite nanti, ay kefi duna gillen tagumanco, nanti fitna ni nga i gobono umoto ke na honga. Allah faringa sallallahu alaihi wasallam, a da kenya kongo da hadise nga nanti, Allahu subhanahu wa ta'ala nti ke duna girndini, a ti duna nti gilli de, ga feti kunga fitna ni nga bange. Fitna ni moxo mancu, komen Allah nan fitna an koren noxo, a nan fitna an debenga, a nan silame ni fitna, fitna nonu ma, ma Allahu subhanahu wa ta'ala, i ga gobondi ni ɲeke kamma, kenga koyni nanti, fitna ni nga i ga gobo kunga, duna gillen tagumanci ɲogoɲiyan. Allah farenti, ay kefini duna gillen tagumance, a ti haraji nga gobono. Sahibe ni nda Allah faren cirndi, i ti haraji ke xawren manne, farenti haraji ke wuri ane kalle, kalle ngobono ade, al qatl, al qatl. Me kerindenga, i gobono ɲiɲen kamma, gel kinge hene gel fitna ni be ni ga koy nanti, duna gillen tagumance ɲogoɲiyan, duna gillen kunga a cinto. Allah farenga sallallahu alaihi wasallam, a kembe, a me jara ga kunene, farenge de fofo ko, a do tongoɲa ko, a wojebi o kamma, o nan cexi faren diga meɲa, xa kunga kendi moxo su, farenga sallallahu alaihi wasallam, a kuneya, na koy nanti ga kebe kongo kengo nongo de, a ti mane, a ti walladhi nafsi biyadi, mu kunene kamane kebe ɲonki nga kittenga. Nanti, a yi rini soronga, kiye ŋi rini soronga, ken kiye ni manne, a ti ken kiye kunga, a ti kerindindana, kebe ga kerindindini, an tutu mannen tigi ga kerindindi me. Mannen tigi ga di yonki ɲimbe bagante. Kerinde ɲa lingona danga ta, yonki mbakke ɲa lingona danga, ma kerinde fo kamma kunga sharia ga mudunga kebe, a na yonki mbakke nga, a yi kerindindini, la yadri fima qatal. An tutu mannen xa tigi ga kerindindi. A ti xa yi geri kebe xa keri, an tutu mannen xa tigi geri keri. Allah farenga sallallahu alaihi wasallam, a diga men bay kene, o bire na kiyenga, a na yegoni, ko a yi di korenŋe mullin taxenga, i na bombu ɲankande kamma, ma xenna na nari sagata, a na di koren cu keri, ay men tutu mannen tigi gedi keri. Farenga sallallahu alaihi wasallam, a ti kunga, ken kefini gilli duna gillen tagumance, keni fitna ni yogoniya, maremu Allahu subhanahu wa ta'ala, a be ge do taga, a ni komontu, a ni komon xairintu, a ni bonontu kebe ge komon na kita, xa Allah nga subhanahu wa ta'ala, a do tanga, a do kaba, a do bexbexi, nanti mane o na latu baka fitna nga, mannen tigi a ga do kaba fitna nga, nan toxoti fitna nga, anti xempene fitnan kumana. Sere be ga di mbe ke kumude, fitna ke nti xempena bane, fitna ke na sullogona, Allah farenga, Allah subhanahu wa ta'ala dalo danga nanti, wattaqu fitna, hakunu fitna nga, la yusibanna alladhina zalamu minkum khassa, anti xempene yemme be ga di mbe ke kumu, xa kunga, a na suwa logono, Allah farenga sallallahu alaihi wasallam, ar kongo da hadise nanti, annabi ɲumun geriyen kane, a A ni kamma haqqe ɲa, i moto ɲin kamma, nanti mane, i gidi xeeri sutu, kebe gi jofandini Allahu subhanahu wa ta'ala. Xeeri be i duna xeeri nga, i laxara xeeri nga, ganta ɲa ko nga a wojebi annabi ɲumu ko kamma, i na ken xeeri nga, i na jofandi i moto ɲi nga. I gidi bone su wori, ken bone gilla to ni baka Allahu subhanahu wa ta'ala. A ga bone ɲa xe futun kati o moto ke, duna kati laxara, ga feti ku nga a wojebinten ŋa o annabi ɲumu ku kamma, i na ken bone, i na bangandi o moto ɲi ku kamma. Xa xana tu nanti, nke ke umma, ken ŋa ni farin ŋu moto ɲi nga sallallahu alaihi wasallam. A ti Alla da afiya kebe ga umma ke, Alla da ro umma ke jonŋa di ɲa. Xeeri kebe, malahiya kebe ga umma ke kamma, o moto ke kamma, Alla da ro o moto ke jonŋa di ɲa. Xa ku nga farin ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ti xana tu nanti duna legere, o moto legere ke, a ti foyi kitta, geli balawu ni, a do golli ɲangollu be ni, xa i me sondo muga kungollu, xa gi ɲa na kerini, ken ŋa geli fitna ni. A ti fitna nga, i rini kati silame, fitna ke ga na ri de, fitna ni ku, يرقق بعضها بعضا. Yani, fitna ni ku, ke fitna ga na ri, kebe ga rini, ke ɲan xoto kebe ga dangi. Kebe ga rini, ke ɲan xoto, bi mana fitna fana be ga na ri, ken ne ɲani, dinati fitna fillandi kebe ga din kita. Sikkandi kebe ga rini, fillandi ke xa ne nanti ke nga. Ke ɲa na ga ti يرقق بعضها بعضا. A ti fitna nga rini tayogo, a ti silame nga na fitna ke wori, fitna ke ga tengene katte. Ala xoti de, ke fitna kundu de, ke ni halakini ya. Ke fitna ntin toxo ɲiɲen kamma, tellement que bone nga gobono ɲiɲen kamma moxo be. Farin ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ti ke nga, fitna ke ga na ri silame ke ga joti nanti ken fitna do bone alin, Alla na xos fitna ke lato ni baki silame ni. A ti fitna tanana sare ken palle, silame na xoti, هذه، هذه. Andi ke fitna wori, andi ke fitna wori, ke ya no halakini, ke ya no jamanun karna, ke fitna ndo anto toxo birene. Xa ku nga Alla faren ti yemme su ga mulla, a da Allahu subhanahu wa ta'ala ga na ni gemmalle maxunu. Alla na yeson latondi bakke jahannaba, a na tengende kati aljanna, kalle na maxa reyde abadan. Ga feti ku nga a tongonin tengene ti Allahu subhanahu wa ta'ala, a tongonin tengene laxara kota, a tongonin tengene Allahu subhanahu wa ta'ala, ay sikki fo kamma Allahu subhanahu wa ta'ala ga da ɲameri, xa ku nga a tongonin tengene laxara kota, ay laxara kotan kanen taxunu, laxara ga da gollu be ni tirindi, ay a kane taxunu, a ti yemme be ga tongonti Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga tongonti Allah laxara kota, a alhala ni kiya, ken ku nga i ke fine ku nga, a na foɲa, a na tengi kapallomo, a na ɲangollen deberi kati kapallomo, ɲangollu be, ma gollen kitte be, a ga mulla yemmu ku na me ɲa kate. An ke nga mulla i na sire ɲa kata nga, an ga bure ɲa na kati kome, faren ti la, a na maxa ke ɲa, idan baremo, o na tu nanti fitna nga na gobo, fini yogo ni ya no nga, Allahu subhanahu wa ta'ala xe faren ŋa, a ga do xaranŋu di kuɲa, kuɲa no tanga na baka fitna nga, a fo fana ne mane, komen ku nga, a na tengi, a na tengi, a na tengi Allahu subhanahu wa ta'ala, a ni tanin segondi, a ni tengi sigindi, siratal mustaqim, a na faren killen botu, a na Allahu subhanahu wa ta'ala ɲamiriyen botu, mare mu sere su ge sigi Allah xallen kamma, an ga da fare sallallahu alaihi wasallam killen ɲa botu, fitna nga na ni rini, i ga da ni dingira be, a nan toxo ken ci gira xeya, mare mu ay ke fine xade, laxdu xase kata Allahu subhanahu wa ta'ala, fitna nga xati, mare mu na laxdu xase kata Allahu subhanahu wa ta'ala, o na tange muri Allahu subhanahu wa ta'ala ga no kise fitna, nan toxo te silame, a moli rexe, ken Allahu subhanahu wa ta'ala, ay mare mu, ay ke fini fini be ni go de mana fitna nga xati, Allah go tangana, a go kisini fitna nga, o sire ga jofene Allahu subhanahu wa ta'ala, kome nga, a ni sondu me labandi, a ni sondu munkin Allahu subhanahu wa ta'ala, a na tenga Allahu subhanahu wa ta'ala ti betiye, a do laxdu xase nga, Allahu subhanahu wa ta'ala, fitna nga na ri, Allah na wurgi ndana nga, Allah ga na fitna nga, a ga na wurgi bako kani noxo nga, a ga na wurgi bako jamanu noxo nga, Allah ga no tanga, a ga no kurun tanga, a ga no jamanun tanga, a ga na silamun tanga. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا آمرين بالمعروف فاعلين له، ناهين عن المنكر مجتنبين له، محافظين على حدودك مقيمين بطاعتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.